Ay aqbayli, ay aqbayli, ireffden aberrani. Ay aqbayli, ay aqbayli, ay aqbayli, yettaǧǧan gma-s yeɣli. Ay aqbayli, ay aqbayli, ireffden aberrani. Ay aqbayli, ay aqbayli, yettaǧǧan gma-s yeɣli. Eh oui, ṣaḥa ya Rebbi. Acu yella Pixu? Ad nsew ad nettu. Acu yella Pixu? Ad nsew ad nettu. Ad nsew ad nekku. Dɣa atmaten ar tettuɣaḍem, ma ur ẓriɣ ara anwa i yettuɣaḍen tura, ma d nekkni yettḥussun, neɣ d kunwi yettɛicin dinna, ur ken-id-tuqiɛ lmeɛna, neɣ wid iregglen ɣef tmurt-nni, parce que ur zmiren ara ad walin, ur zmiren ara ad supportin. Wallah ma ẓriɣ. C'est vraiment grave ce qui se passe en Kabylie. Tessnem akk, par exemple, Lǧemɛa n Sariǧ, ass-agi ad nehḍer ɣef Lǧemɛa n Sariǧ. Zik-nni llant les sœurs blanches dinna, llan les pères blancs, les sœurs blanches i yellan. D'ailleurs, ad wen-d-iniɣ nekkini, puisque yemma Lǧemɛa n Sariǧ, donc d xwali. U sɛiɣ xwali di Micli s setti. Xwali-s n baba, neɣ amek as-nsemmi, nekk ur ẓriɣ. Nekk d xwali kif kif akk. Xwali-nneɣ akk. Donc, Lǧemɛa n Sariǧ, ɣliɣ-d deg yiwet la dalle akkenni. Donc, d'ailleurs, atan twalam ccwami-agi. Dinna, ɣliɣ ɣef ṛṛmel. Nleɛɛeb, lweqt-nni, nleɛɛeb délivrer, neɣ bis un, deux, trois, nettazzal, nleɛɛeb, sidi, nekk ṭrasiɣ, ffɣeɣ-d iman-iw i sbiṭar. Anda i d sbiṭar? Les sœurs blanches n Lǧemɛa. Les sœurs blanches-agi d tiṛumyin i lweqt-nni, nutenti i yeṣwanyin, nutenti akk i yeṣwanyin, nutenti akk, ulac sbiṭarat. Ih, bac ad k-id-iṣaḥ sbiṭar. Yella i Tizi Wezzu kan, normalement, yebnan, anda nniḍen ulac. Mais les sœurs blanches-nni xeddment kullec. Ṣwanyent igerdan, kkatent tisegnay, les vaccins, xeddment tifremliyin, xeddment lqebla, c'est des sages-femmes, xeddment kullec. Lǧemɛa n Sariǧ. Yiwet la civilisation, ad tawḍeḍ ɣer din, ad truḥeḍ di taddart ar Lǧemɛa, am akken truḥeḍ ɣer Marikan. C'est différent. Tessnem akk Ccix Aɛrab Bu Yezgaren, tessnem akk Crif Muḥelbi, Crif Nadir, akken i s-qqaren. Tessnem akk Ɛisa Tidir. Tefka-d aṭas. Lɛibad yeɣran akk. Le cuisinier n Bumedyen, Lǧemɛa n Sariǧ, c'est un bouya, leḥlawa. Ɣran akk, sɛan i Lezzayer, sɛan, xeddmen un peu partout. Chef de service n Sonelec n Friḥa, Lǧemɛa n Sariǧ. Ruḥ, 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 ruḥ. Yeɛni sɛan, ma k-d-iniɣ sɛan. Même dagi di Fransa ččuren. Meɛna muqel anda tessaweḍ teswiɛt. Lǧemɛa n Sariǧ qui est entourée, qui est de la commune de Mekla, après tuɣal la commune weḥd-s, la daïra de Mekla, donc la daïra Mekla, Meqleɛ, tesɛa aṭas, aṭas n tudrin. Teǧhed mliḥ, mliḥ di tudrin. D lɛibad lɛali, kra n win ssneɣ jamais ndemmeɣ imi t-ssneɣ. Din i neɣra diɣen asmi mecṭuḥit, c'était parmi les premiers collèges i yexdem udabu-agi n Lezzayer, yerna d Fransa i t-yebnan, CEMC Abdallah. Yella CNT d aqdim, Iṛumyen i t-ixedmen. Ce n'est qu'après i d-rnan lycée, c'est l'ancien colonel, lycée Lǧemɛa n Sariǧ, c'est l'ancienne école primaire, xedmen-d lycée. Après, rnan-d Collège lycée Ɛebdellah ferqen-t en deux, asmi ḥebsen CNT-nni, CNT tin i ixeddmen din akk, tout ce qui est agriculture, akk, yessufuɣ-d les agricultures, l'agriculture beaucoup plus i txeddem i lweqt-nni. Ad k-sḥefḍen amek ara teẓẓuḍ ṭumaṭic, lbaṭaṭa, ifires, tout ça, aṭas i ixeddmen i lweqt-nni, CNT, lǧemɛa n Sariǧ. Ɛni lǧemɛa, ad k-d-iniɣ, tesɛa yiwen n yisem d ameqqran. Kra n win d'ailleurs i ssneɣ. Aṭas n warrac qqimen dinna, stagnin dinna. Stagnin din. C'est-à-dire, Tmizar, neɣ Ubiẓar, neɣ Micli, neɣ Larebɛa, ad iruḥ ar din, ad iɣer din, neɣ acu, dɣa ad yuɣal ar din, ad izweǧ din, ad yawi axxam din, ad izdeɣ din, aṭas i ssneɣ n warrac qqimen din, lǧemɛa n Sariǧ. D acu yettɣaḍ lḥal ass-agi? Si zik la sɛan zzawiyat. Sɛan waqila snat n zzawiyat. Ma yeǧǧa Rebbi ad s-id-, snat n zzawiyat. Lameɛna ulac, ur ssawḍen ara ar tagi n wass-a. Zzawiyat d imɣaren i yettruḥun ar din, sɛan ṭṭelbat, ur ẓriɣ wanda ttruḥun, rebɛa, xemsa n ṭṭelbat, akka waɛraben gganen setten dinna. Ulac ccix lǧameɛ-nsen ixeddem clandestin, d ixeddamen akk, ceɣlen akk d wakal-nsen, ur k-ittɛeggiḍ ara, ur k-ittruẓ aqerruy-ik, ruḥ-d ad tẓalleḍ, ẓẓal neɣ qqim. Ur ssnem akk lǧemɛa n Sariǧ, 99 taliwa i tesɛa. 99 leɛwanṣer, 99 sources d'eau i tekseb lǧemɛa n Sariǧ. C'était d tamurt n waman, d tamurt lfakya, d tamurt xeddmen akk, sɛan, d tamurt n leqlum, taxsayt akken teqqarem, d tamurt meḥsub xeddmen tafellaḥt, xeddmen akk ijerdan-nsen, xeddmen ṭṭbuq, llan wigad ixeddmen afexxar deg-sen, wigad iqerben akk ar At Xir diɣen kif kif, xeddmen afexxar, xeddmen akk ccɣel-agi. Ay, d yiwet tmurt, d'ailleurs, le premier souk, ssuq akk amezwaru i yellan di ddunit, ddunit kamel, la Kabylie kamel, ssuq amezwaru d ssuq lǧemɛa n Sariǧ, ssuq Lmeqleɛ. Syin i d-innulfa même ssuq tlawin. C'est eux qui ont créé même ssuq tlawin. Parce que la tilawin, si zik ɣrant, c'est-à-dire, xaṭer les sœurs blanches, en même temps, sɣarent tilawin. Seḥfaḍent amek ara tṛebbiḍ, amek ara tehḍreḍ taṛumit, amek ara tqableḍ, amek ara txedmeḍ. Aṭas n temɣarin i yettmeslayen taṛumit. En plus, tḥusseḍ iman-ik nsen. Tḥusseḍ iman-ik d aberrani neɣ acu. Malgré akkenni, ma k-id-mmagren, azul fell-ak, ça va, labas, ur k-yuɣ wara, yemma-k, ça va, tout ça, tesweḍ lqahwa, terwiḍ, ṣaḥa. Imir, imir, ad k-tt-gezmen. C'est-à-dire, bla Rebbi, ma tkecmeḍ, ma tesweḍ lqahwa. Akka ay arrac n lǧemɛa, akka i nxeddem. Ass-agi, aytmaten, walaɣ ciṭuḥ, c'est-à-dire, gummaɣ ad amneɣ. Gummaɣ ad amneɣ, lǧemɛa n Sariǧ tuɣal akkenni. Bnan même yiwen n lǧameɛ, annect n leɛǧeb. D ayen ur tettamneḍ ara. En plus, sɛan, ad ken-id-smektiɣ, les premiers à avoir des bus, donc yella Uqasi, yella Umenya Tizi Raced, yella yiwen un grand monsieur diɣen, c'était le premier i yesɛan les grands bus, s waṭas les bus, wagi d Ɛemruc. Yella Welbani diɣen, c'était une famille diɣen taki très connue. Sɛan, dina ṣṣeḥ, c'est des, zeɛma amek ara wen-d-sfehmeɣ lǧemɛa quand même, win ara ikecmen lǧemɛa n Sariǧ, déjà c'est romantique. Deg mi ara tkumaṣiḍ ad tettaliḍ Icɛayeb d asawen, tḥusseḍ iman-ik, tḥusseḍ iman-ik en sécurité déjà, armi d asmi d-wwḍen akk, bien sûr, iɛerbuben, ipulisen, aynaten akk, ẓẓmarat-agi irkelli. D wamek imir i tettuɣal akka tewweḍ ass-agi. Donc, ha-t acu ay atmaten i d-ufiɣ, iɣaḍ-iyi lḥal. C'est pour ça i d-xedmeɣ live-agi. Ma wen-iniɣ iɣaḍ-iyi lḥal, iɣaḍ-iyi lḥal. Ça se passe di lǧemɛa n Sariǧ. Ça se passe. Au village Djemaa Serridj, permettez-moi de vous dire combien je suis triste de voir ces images, malgré que je suis musulman. Wagi i d-iketben aqcic-agi, Djemaa Serridj, wagi i d-iketben ccɣel-agi. Certains peuvent me dire, ils sont libres de faire ce qu'ils veulent, et d'autres peuvent me demander de m'occuper de mes enfants. Donc, je suis libre également de donner mon avis sur un phénomène qui touche notre société taqbaylit. Donc, nxeẓẓer les années 80, i nessen lǧemɛa-agi, alors que nous étions des jeunes enfants, nous nous rendions en groupe à la mosquée pour apprendre à prier. Les adultes qui nous croisaient dans la salle nous demandaient souvent de quitter les lieux. C'est-à-dire, zik-nni, ttqaqaren-aɣ-id. C'est vrai, ur zmiren ad k-ǧǧen, même pas rrif lǧameɛ, ur tettqerribeḍ ara. N'importe quel âge i tesɛiḍ. Aujourd'hui, nous assistons à des scènes que nous n'avons jamais vues auparavant. Il faut que l'opinion publique sache que cette mosquée, d'après certains témoins, paye environ 2000 dinars à 3000 dinars les parents des enfants et leur offre des cadeaux pour les inciter à envoyer leurs enfants là-bas. La plupart des parents, bien sûr, qui acceptent sont ceux qui manquent de moyens. Ça se passe di Lǧemɛa n Sariǧ. Ça se passe di Lǧemɛa n Sariǧ. Ucaylellah, ha? Xaṭer sɛiɣ mmi-s n gma, d yelli-s n Ɛisa Tidiri i yuɣ. Daymi yettɣaḍ lḥal meḥsub. Ça se passe di Lǧemɛa n Sariǧ. Ad ḥeznent les sœurs blanches. Wa ad ḥeznen les Bouslimani, les Cebbaḥ, les, ah? Ahni d adra akk waqila, d adra akk la liste, d adra akk inezdaɣ Lǧemɛa n Sariǧ. Anda nessaweḍ? Jamais teḍra ki, pourtant sɛan imrabḍen, sɛan inselmen, sɛan ayen, mais jamais cfiɣ-d kra n wayen lliɣ akk dinna, ar xwali, ar kul, jamais cfiɣ-d ccɣel-agi. Jamais, mecṭuḥeɣ, d amecṭuḥ, jamais yemmuger-iyi-d yiwen, kini lḥal tedduḍ ɣer lǧameɛ, ad tḥefḍeḍ akka, ad k-d-nefk 300 000, la 400 000. Ass-agi ad ttkellixen msakit les familles pauvres, sen-ttawin arraw-nsen, au lieu ad fken lxedma i yirgazen-nsent, tlawin-agi, neɣ ad fken lxedma i tlawin, ad d-rebbint arraw-nsent, d arraw-nsen ara s-xedmen, ad d-awin iṣurdiyen yis-sent. C'est-à-dire akka tura, ad d-tawiḍ mmi-k ad tezzenzeḍ, ad tezzenzeḍ i lǧameɛ bac ad teččeḍ aɣrum. Ken-ixdeɛ Rebbi ay inselmen. Tagi umi teqqarem tineslemt. Ken-ixdeɛ Rebbi. D tineslemt tagi? Nɛeddi n Rebbi-nwen. Ad nuɣal anda nniḍen. Teẓram akk sserɣen-aɣ Waɛraben, sserɣen-aɣ yinselmen. D inselmen i ɣ-iserɣen. Ǧazairuna muslima ɛarabiya. Nettat i ɣ-iserɣen tamurt taqbaylit. Donc d nettat i yesserɣen arraw-nneɣ. Yerḥem baba-twen, init-d d acu ara ten-id-yawin ar tmeqbert n widak sserɣen. Init-d wigi yerɣan akk. Rɣan s taɛrabt u merkin iẓekwan-nsen s taɛrabt. D lɛib, d lɛib ay at tudrin anda yerɣa mmi-k. Kkes ddin n Rebbi n tmedlin-nni i s-txedmeḍ akken s taɛrabt. Neɣ ccahed-nni i s-txedmeḍ s taɛrabt. Kkes-it. D aɛrab i yenɣan mmi-k. D tineslemt i yenɣan arraw-ik. Ha-t-an ay atmaten, amek ur tzeɛfeḍ ara, amek ur tettṛaǧiḍ ara. Ha-t-an. في ذمتك وحبل جوارك، فقه من فتنة القبر وعذاب النار. Ha-t-an s taɛrabt, ha-t-an. Sserɣen-ken nutni. D tineslemt i ken-yesserɣen, Ǧazair muslima ɛarabiya, i wen-yefkan times, i yesserɣen yes-wen arraw-nwen, ass-agi, txedmem-aɣ-id Leqran Lkarim, u tmerkim akk iẓekwan-nsen s taɛrabt. C'est-à-dire, init-iyi-d tura, est-ce que, init-iyi-d leɛnaya-nwen, wigi yemmuten akka tura, wigi yesserɣen Waɛraben, yesserɣen yinselmen, anda tebɣam ad ten-terrem tura? Anda, ẓram ur gganen ara, ur ttilin ara tranquille. Ur ttilin ara tranquille. C'est malheureux anda tessawḍem. Ixliǧen. C'est malheureux anda tessawḍem. Bla Rebbi n yemma-twen a les salafistes. Ar s yissi ara teffɣem la Kabylie. Aswa ad tqeɛdem neɣ ad truḥem. Ma la Kabylie ma tewwim-tt. Ad demandiɣ wigi akka anda taddart-agi anda akka meḍlen warrac-agi, mačči iḍelli nettru fell-asen s teqbaylit. Ass-agi ad ɣ-d-tawim d iɛerbuben ad ken-id-sfilmin, wa ɣ-ten-id-tesɛeddayem di Facebook. C'est malheureux. Wa tmerkim akk iẓekwan-nsen s taɛrabt. Yenɣa-k waɛrab. Isserɣ-ik ineslem. Yečča-k waɛrab. Yerra-k ajun waɛrab. Yekkes-ak kullec. Ass-agi ad truḥeḍ ad tettruḍ s taɛrabt, neɣ ad tmerkiḍ mmi-k s taɛrabt, wa s-ternuḍ Lqur'an Lkarim. وحبل جوارك. Wa tesɛeddiḍ Lqur'an Lkarim i k-isserɣen a ddin n Ṛebb. Wa tesɛeddiḍ Lqur'an Lkarim, teẓram akk belli Aksel yenɣa Ɛuqba. Nutni uɣalen-d nɣan Aksel. Ur rwin ara, Aksel ixuqer-iten akk axaṭer. Uɣalen-d venjin-d, nɣan-t. Sina uɣalen-d, fkan-as, gezmen aqerru n Dihya. Tura mazal-iten, mazal ar tura tettamnem-ten. Alors. Je voudrais parler d'une chose très importante, qui compte énormément pour les musulmans, c'est ce que j'appellerais l'imitation du prophète, les hadiths. Parce qu'il y a le Coran, mais il y a aussi les hadiths, c'est-à-dire ce sont des gros volumes de gens très connus comme Bukhari, Muslim, Abu Daoud, Tirmidhi, et cetera. Et dans ces hadiths, on trouve justement ce qu'on nous cache. C'est-à-dire, quand les musulmans vous disent, mais c'est pas dans le Coran, seulement voilà, c'est dans les hadiths, c'est-à-dire des livres qui racontent le comportement du prophète. Alors je peux vous demander pourquoi nous cache-t-on tous ces volumes, ces traditions, ces hadiths, qui dans les pays musulmans sont étudiés, mais vraiment étudiés. Eh bien, je dois vous dire que si on nous cache cette deuxième source, parce que c'est très important, hein, on dit dans le Coran, vous avez dans mon envoyé un beau modèle, vous avez dans l'apôtre d'Allah un bel exemple, sourate 33, verset 21, et puis vous avez aussi ceux qui obéissent au prophète obéissent à Dieu, hein, c'est dans la sourate 4, verset 80. Eh bien, on nous le cache parce que ça montre le vrai visage de l'islam, un visage que l'Occident ne peut pas accepter sans rire ou sans trembler de peur. Je dis bien sans rire, d'abord, parce que c'est très drôle, c'est très loin de notre univers. Quand par exemple vous avez le prophète, l'envoyé de Dieu, qui dit, quand l'un de vous satisfait un besoin naturel, c'est-à-dire qu'il va faire caca ou pipi, qu'il ne le fasse pas en direction de la Mecque, qibla, et qu'il ne lui tourne pas non plus le dos. Tournez-vous alors, dit la tradition, soit vers l'est, soit vers l'ouest. Bukhari, livre 4, chapitre 11. Alors à ce moment-là, on se dit, vaut mieux prendre une boussole pour aller chier. Mais il y a d'autres traditions. Le prophète dit, quand l'un de vous... A tura, ur t-id-qqareɣ s teqbaylit, axaṭer ad teqqarem tessexṣareḍ, da wen-t-id pour aller chier. Ne chiez pas à lqebla. Ça va ? Pour aller pisser, ne pissez pas à lqebla. Ruḥ ad tepsiḍ ar lǧameɛ. Ay d-ittnulfun, ay d-ittnulfun. C'est incroyable, hein ? Tettɣaḍ-iyi lḥal nekk, ay atmaten. A tura ssnet anda ara tesraḥem uberriḍ. Ma akka neɣ akka neɣ akka. Ah, ḥadret les toilettes-nwen, ah. Ass-nni mi ara tkumaṣiḍ axxam, xemmem d'abord ɣef les toilettes. Uqbel ad txemmeḍ ɣef uxxam, ad tzedɣeḍ, ad tesserɣeḍ iman-ik, xemmem qbel anda ara, ah? Anda ara terreḍ iẓẓan-ik. D leɛǧeb, d leɛǧeb, d leɛǧeb. Alors que nutni jamais sɛan les toilettes. Zedɣen daxel iqiḍunen, n'ont jamais pensé à avoir. Sɛan lqaɛa kamel, xemǧen-tt. Akka xemǧen la Kabylie, ass-agi. Ad wen-d-sɛeddiɣ yiwen uɣyul daɣen takis. Yiwen weɣyul tessnem-t akk, entraîneur n lǧiran-agi-nneɣ, ad k-iqqar l'Algérie, l'Afrique, a sidi, ma nruḥ en Afrique, c'est-à-dire am akken mačči l'Afrique i iruḥ, mi ara nruḥ en Afrique, c'est-à-dire am akken l'Afrique du Nord mačči nsen, a sidi, yettru, yettɛeggiḍ, yettjellib. Plus jamais de la vie, on laissera deux, trois personnes conspirer contre notre pays. On laissera plus jamais un arbitre comme ça venir mettre à mal un pays. Je suis obligé de dire que j'ai pas aimé du tout le lendemain du départ de cet arbitre à l'aéroport d'Alger, le voir confortablement assis dans les salons à boire un café à mille-feuilles. Ça, j'ai pas aimé ça. J'ai vidé mon sac chez cet arbitre-là. Je l'ai croisé en Turquie après, j'ai pris le vol. Je lui ai redit la même chose. Je lui ai dit qui il était. Mais ça, j'ai pas aimé que nous, nous puissions accepter ce genre de choses. Nous, quand on va dans ces pays, quand on va en Afrique, souvent, c'est pas ces traitements de faveur que l'on a. هذا, il a enlevé l'espoir de tout un peuple, et on le laisse comme ça. Je dis pas qu'il faut le tuer, je dis pas tout le truc, mais ما تخليش، هذا حقار، هذا plus que حقار. Donc ça, j'ai pas apprécié. Il faudra plus jamais accepter ce genre de choses. La famille, on vient d'écouter Djamel Belmadi, le sélectionneur de l'équipe algérienne de football. On a entendu le propos qu'il a sorti. Et je vais vous expliquer un peu. En fait, tout récemment, l'Algérie a joué contre le Cameroun lors des matchs de barrage pour la qualification à la Coupe du Monde. L'Algérie a perdu, le Cameroun a gagné. Maintenant, bon, Djamel Belmadi et d'autres Algériens disent que M. Gassama, qui était l'arbitre du match, Maɛlic, ẓer d acu yettɣaḍ lḥal. Élu agressé de façon Quand on traite d'Afrique, qu'il est venu lui dire c'est-à-dire, c'est comme si l'Algérie n'appartient qu'au continent africain. L'Algérie, c'est un pays africain, c'est pas un pays arabe. Je préfère wagi d-iheddren akka, wala 1 milliard n Waɛraben. Wagi weḥd-s, pour moi, il remplace 1 milliard n Waɛraben. Wagi axir wala 1 milliard n Waɛraben. Wagi tettwalim akka. Qui est entraîneur de l'équipe algérienne de football. L'Algérie qui se trouve sur le continent africain, qui participe à la CAN, qui a déjà même remporté la CAN. Djamel Belmadi dit que lorsqu'ils partent en Afrique, lui qui est algérien, il dit lorsqu'ils partent en Afrique, ils n'ont pas le même traitement de faveur. L'Algérie se trouve sur quel continent ? J'ai envie de poser la question à Djamel Belmadi. L'Algérie se trouve où ? Sur le continent américain, asiatique, européen ? On a bien envie de savoir. Il dit lorsqu'ils partent en Afrique, ils quittent où pour aller en Afrique ? Hein ? On a bien envie de savoir. En fait, les gars comme les Djamel Belmadi, voici des gens qui pensent peut-être qu'ils sont supérieurs, ou bien qui pensent qu'ils ne sont pas en Afrique. Ils sont autre chose peut-être. Ils ne sont pas en Afrique. Voilà, pourquoi il parle pas, winna-tagi, Majid Belmadi-agi, aɛrab afuḥan, ayɣer ur d-ihedder ara asmi znuzun les premiers à vendre les Africains-agi tettwalim akka, les premiers à vendre les Africains aux Français, aux Américains, irkelli, c'était eux. C'était kunwi, d kunwi i yeznuzun les Africains. D kunwi i ten-yeznuzun, donc keččini, tu ne fais pas partie de l'Afrique. Nekkini, en tant que Kabyle, mi ara d-mmagreɣ un Africain, ttqeṣṣreɣ yid-s bien, ttemsefhameɣ yid-s, nleɛɛeb abalu bien, ulac akk, ur nesɛi ara akk annect-agi. Parce que je suis, nekkini d idammen-iw. Un Africain, nekk d Africain, on est du même sang, ur ttḥussuɣ ara akk i yettḥussu Waɛrab. C'est normal, keččini d aɛerbub, ur d-truḥeḍ ara i l'Afrique, truḥeḍ i Moyen-Orient ar l'Afrique. C'est normal ur k-id-ttqabalen ara bien. Insulter toute l'Afrique, insulter les Noirs, tenir des propos racistes. En fait, ces personnes Il a insulté les Noirs, il a insulté l'Afrique. Alors que, oui, mais il a, oui, iwala yiwen, yenna-yi-d dagi, il a raison, il a raison, Belmadi, mais il a raison, ça veut dire que d aɛrab, ur tesɛiḍ ara idammen n urgaz. Ẓer acu d argaz. Aɛrab mačči d argaz, de toute façon. Aɛrab d arxis ar ɣur-i nekkini. Win i t-itebɛen diɣ am netta, d arxis am netta. Win itebɛen aɛrab, win itebɛen tineslemt, win d-yewwi waɛrab, pour moi d arxis. Ar ɣur-i nekkini ur ttqerriben ara akk. D lɛib, d lɛib fell-awen. En tant que musulman, en tant que musulman, ma yella d ddin d ṣṣeḥ i d-tewwim, ad theddrem akka f les Africains-nneɣ. Les Africains i tezzenzem. Tewwim tilawin-nsen, tesxedmem-tent, terram-tent, tezzenzem-tent di Lkaɛba Crifa, ass-agi ad tekkatem fell-asen ay iɛerbuben. Ur ɣ-terwim ara, ha? Terwim ara les Africains, ha? Xemma axeṣṣar deg-neɣ u mazal aɣ-tettabaɛem, ha? Ni noir, ni arabe. Non, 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 noir, c'est, tu es un Africain, tu es un noir, neɣ, c'est pas la couleur, fagi d-hedder, hedder ɣef la patrie, on a la même patrie. On a la même patrie. D aytmaten-nneɣ wigi, nezdeɣ deg yiwen le continent. Ay ar zerriɛa. Win ad d-izegren anda nniḍen, oui, il t'appartient pas. Nekkni, l'Afrique, c'est l'Afrique. D Tafriqt-nneɣ akk. Voilà, acu akken tura bɣiɣ ad d-nini, ad d-nernu nniḍen, ad nruḥ ad nesteɛfu, xaṭer bezzaf, ɛeṭṭleɣ fell-awen. Voilà, xas encouragit ssiyed-agi, ad kan avant d'encourager ssiyed-agi. Donc, ad sen-iniɣ, acu bɣiɣ ad xedmeɣ dagi, au lieu arraw-nwen, ay ifennanen nesɛa, au lieu ad tettwalim les jeunes neɣ imecṭuḥen ad ten-ttakren, ttawin-ten ar daxel leǧwameɛ, awit-ten kunwi, xedmet-asen la chorale, xedmet-asen tuɣac, ad ttɣennin, atan dagi, c'est avril 80 i ttxedmen werbaɛ-agi, sina aḥuddu ḥnu fell-awen, c'est une chanson ixdem-itt, ẓran wa tt-ixedmen, d taqdimt waqila, c'est une chanson d taqdimt, ma cfiɣ anwa d achanteur i tt-ixedmen, atan ttɛawaden-as-d warrac-agi, ad ken-ihdu Rebbi, ayaw ad nɛawnet arrac-nneɣ, ur nettabandunit ara leǧwameɛ, ayaw ad ten-nɛawnet. Les familles ur nesɛi ara, ayaw ad ten-nɛawnet, bac ur ttaken ara arraw-nsen ar leǧwameɛ. Teggra-d tmurt-nneɣ, la luzin, la lxedma, la acu, c'est normal ad ɣ-ssiwḍen ar wannect-a. C'est normal, ad ɣ-ssiwḍen pire que ça. Ad ɣ-ssiwḍen pire que ça. Mais ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa, ay aqbayli, neɣ a taqbaylit. Ma tefkeḍ mmi-m, yewwi-yam 300 000, ḥṣu belli ad tuɣaleḍ ad txellṣeḍ 300 000, ad txellṣeḍ multiplié par 20. Ad txellṣeḍ axlaṣ n afuḥan. Parce que wwin leɛqel-is, ad s-awin lmux-is, adieu yemma-s. Adieu, yezmer ad d-iruḥ, ad kem-yawi, ad kem-yezzenz i ccix lǧameɛ, ad kem-yezzenz, il va te vendre s 300 000-nni i d-tawiḍ akkenni. Bon, acu akken tura diɣen bɣiɣ ad d-nini, rapidement kan. Atan newweḍ-d ar ṣṣeḥ tura. Xaẓret ay atmaten. Ah? Ttkellixen-ken Waɛraben, yah. Ttkellixen-ken s Lqur'an Lkarim. Kunwi deg wass n lɛid a Leqbayel, tettazzalem ar les bars. Eba. عليكم جميعا. تشوفون هالعالم ذولا كلهم ما شاء الله يستقبلون هالبراد الجميل هذا. وش فيه؟ بيرة هينيكن الدفعة الثانية بنفس اليوم. الحين أصورها لكم. ما شاء الله، إقبال كبير على هالبيرة. هينيكن شعير. الناس تاخذ بكرتين، جعلوا بدخيل العافية. ما شاء الله. تجي دفعة ثانية إن شاء الله، بس باكر. يا مساء. Bon, nettrepondi ɣer rxis. Voilà, twalam tura? Aɛraben-nni ken-yettkellixen, deg wass n lɛid, d les semis lbira i sen-d-yettawḍen gratuit. D les semis la Heineken. Tura ad d-tinim diɣ, tinna sans alcool. Ulac la Heineken sans alcool. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ lbira sans levure et sans alcool. Impossible. Impossible. Tinna d akellex. Asmi ɣ-ttkellixen akken ttawin-d, xeddmen-tt zeɛma bière sans alcool, ay d-xedmen nneɛma ar daxel, zeɛma ẓẓden nneɛma, i tt-xedmen sans alcool, dɣa tettnuz ara tkuli akked lekdeb. Lbira d lbira. Isem-is lbira. Ulac sans alcool, ulac Ɛumer Ba. Yenna-d lbira, ur d-yenni ara lbira sans alcool. Wagi d aɛrab i d-yennan, mačči d nekk. Ur d-yenni ara diɣen takit yiwen uqcic, ma yella wamek yeɛni, ad tencouragem uqcic-agi, walaɣ-t vraiment, sina ḥedd aḥunu fell-ak. Mačči d wagi, rǧu, pardon, ɣelḍeɣ, anda akka ruḥeɣ akkagi, rǧu, acu kan ad uɣaleɣ, aqcic-agi ilaq ay atmaten, ma yella wamek ad t-nɛiwen, ad t-nɛiwen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Yesɛa kra isefra d ddheb. Smeḥt-iyi kan ɛeṭṭleɣ fell-awen. Imi tennam a leḥbab, ad Aṭas isefra i d-hdiɣ i wiyiḍ. Aṭas isefra i sen-d-xedmeɣ i wiyaḍ nniḍen. Nekkini ǧǧiɣ iman-iw. Ṣafi, ɣef akka walaɣ, ilaq-iyi yiwen, ur teqqarem ara ala. Nniɣ-as uḥeqq ass-a n larebɛa, d wussan n ssmana deg sebɛa ar yis-sen ara d-ggalleɣ. Uḥeqq ass-nni n lexmis, win umi yeɣli leqder-is weḥd-i ma zemreɣ ad t-refdeɣ. Uḥeqq ass-nni n lǧemɛa, ma d anadi n cciɛa ar d ayen illan i d-qqareɣ. Uḥeqq ass-nni n ssebt, d asefru i ttawiɣ d tarzeft, gelluɣ-t akk anda keččmeɣ. Wa uḥeqq ass-nni n lḥedd, ma yezmer ad yi-yessekket ḥedd, d tidet i d-ttmeslayeɣ. Uḥeqq ass-nni n letnayen, ma yella wis tnayen s uqabub-iw i neqbeɣ. Uḥeqq ass-nni n ttlata, ur nnebdaleɣ am tata, ar akken lliɣ ara qqimeɣ. Awal d wis sin imwata, ad sen-rnuɣ wis tlata, d asefru ad ten-id-ṣeggmeɣ. Theggam-iyi usu d tsumta, ẓriɣ ur yi-d-ssakayem ara, ṣafi axir ur gganeɣ. Sinaɣ tanemmirt, d tamedyazt. D tamedyazt d wawal, de toute façon, je l'ai partagé, ma tebɣam ad teslem. Sinaɣ tanemmirt-ik. Tanemmirt i kunwi akk i ɣ-d-itebɛen, tanemmirt tameqqrant. Ḥadret iman-nwen, ttḥadaret iman-nwen. D arabu baɛtist, d arabu islamiste, les islamistes, daɛacistes, atnad akk di tmurt taqbaylit ara qeddcen, ara qeddcen am dduda, ara qeddcen, ara qeddcen, juste bac ad ččen taqbaylit, bac ad rẓen taqbaylit, bac ad ɣ-kksen tayemmat-nneɣ, bac ad ɣ-kksen iles-nneɣ, laṣel-nneɣ, axaṭer ruḥet ar ɣur-sen, akk wigi iqeddcen akk ɣef tneslemt, jamais k-d-yadder Aksil, jamais k-d-yadder Dihya, jamais k-d-yadder Cacnaq, ara heddren ala ɣef Ɛumar Ddin, ɣef Ṣaleḥ Ddin, ɣef Ḥimar Ddin, ɣef ayla-nsen kan i heddren, ttmeslayen, ur ttmeslayen ara ɣef ayla-nneɣ. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen irkelli. Ḥemmleɣ-ken aṭas. Tanemmirt.